Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mông anai mơi tơm biă hăng tơlơi yit lĕ biă kơ tơlơi mơthưr amăng tơlơi phiăn. Tơlơi hơdip phung djuai mơnuih ƀơi lŏn. Anŭn anai lu mơnuih ră anai kơ mơi sem lăng amăng thŭn phang biă abih rơkâo lăm amăng blan pă anai. Anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Tơlơi hơdip, laih dơ̆ng kơ bruă mă, kơ tơlơi kơnung djuai, ƀôn sang, plơi pla ta dŏ čŏk hia mơ̆ng hlâo dih ka ƀu thâo jing ôh. Lŏn ala ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Anŭn hrơi anai lĕ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi video, mơ̆ng anih čar tač rơngiao hăng tơlơi mơthưr, tơlơi ră tơlơi, pơtă rai kơ ană ƀôn sang, plơi pla ta sem lăng, laih hrơi mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn anai ră anai, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta dih anai lĕ lu mơnuih, lĕ abih kơ ƀing tơpul Yuan plư hăng tơlơi đaŏ. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo lĕ ôh, hiư̆m pă ñu tui duah tui sem kiăng mă đuaĭ, kiăng prai hĭ. Anŭn lu mơnuih tơña rai kơ mơi, hiư̆m pă lĕ bruă ƀing ih nao mơdah ƀơi kơpul mă bruă ƀôn hơgŭm čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀai kơ ih ƀuh, kơ abih bang bruă hơdră anai. Hơpĭn ñu jing. Anŭn mĕt wa. Mơ̆ng tơlơi anai mơi kiăng yit lĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ yua dah lu mơnuih ta huĭ pơmă kơ tơlơi djai. Ta ƀu hmâo ană ƀôn sang tơ kơ mơi sem lăng ƀu huĭ kơ tơlơi kơnap, ñu huĭ kơ tơlơi djai. Anŭn ta ƀuh tơlơi djai hăng tơlơi kơnap lĕ, kơnap lĕ ñu nanao. Wơ̆t hrĕ hrŭñ kơnung djuai, wơ̆t ană čô ană čĕ ta. Pơ tơlơi djai kơnơ̆ng hơwơ̆t hrơi hơčô dua čô đôč. Anŭn tơdah ta ƀu thâo ƀuh ôh hơdră anai. Hiư̆m pă tơm anai. Laih dơ̆ng kơ ayŏng adơi plơi pla ta, hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, tui arăng kiăng mơdah ri. Brơi kơ rĭm čô ană ƀôn sang ta thâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi sat. Khŏm weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi rup trah. Khŏm weh đuaĭ hĭ mơ̆ng kơpul arăng plư. Anŭn yơh ană ƀôn sang, mơi kiăng mơthưr, ră ruai. Yua dah amăng thŭn blan anai yơh. Ta thâo, kơ mơi ƀuh. Arăng trŭn lu laih, ƀơi anih ta. Lŏn čar tơpơngư ta dih, lu mơnuih trŭn yơh. Samơ̆ anai arăng tơña, arăng lăng, rĭm pôl đaŏ, rĭm ƀing mơnuih lŏn ala. Yuan yua thâo yua. Sa ka ƀu hmâo mơnuih khĭn pơhiăp đĭ hăng tơlơi sĭt ôh. Đa hmâo lĕ, mơi thâo mơi hil yơh, kơ arăng samơ̆ mơi dŏ plă tơngan arăng hiư̆m mơi ngă. Ană ƀôn sang anŭn pơhiăp kơ lĕ ană ƀôn sang ta anŭn. Samơ̆ arăng lĕ, hiư̆m pă, abih bang bruă pơ ih dah, ih ră ruai, hăng tơlơi sĭt ƀu hmâo pô hlơi pơdah ƀơi ih kơnuk kơna Yuan ôh. Laih dơ̆ng arăng sơkĕ kơ ih tơdah arăng tui mă sat ngă sat ih. Anŭn hơnai hiư̆m pă, yua dah hmâo mơnuih ră sŏng pơkŏn dơ̆ng. Mơi mơnam añ tah, ih bia ri wơ̆t kơ phao kơ mơi, brơi mơi blah. Yuan anai, mơi mơnam añ lŏn ala mơi abih yơh, mơi tơngă hlŭn mơnam tah. Samơ̆ tơlơi arăng bia phao, tơlơi blah. Tŭm čô ta kiăng tơlơi djai kơ ñu. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ngă đôč. Ngă pơkĕ kŏk anŭn đôč hiư̆m pă. Ñu pơrai pơrŭng ană ƀôn sang ta ƀuh yơh. Wơ̆t mơnuih ană ƀôn sang, wơ̆t ƀing mơnuih nao kơdơ̆ng nao pơnah tơ ñu anŭn lĕ. Ñu mă abih tơ anai. Gơ̆t ñu tơm, tơm tơlơi soh ană ƀôn sang ta lĕ khủng bố. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Yua mơsĕ anŭn mơ̆n, kơ tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ anai abih bang bruă hơdră. Hiư̆m pă ta ngă. Anŭn hơnai lĕ ƀu djơ̆ arăng kiăng ƀu khăp. Ƀing pôl mă bruă ƀu djơ̆ ƀu kiăng ƀu djru ta ôh. Arăng kiăng djru ta. Arăng kiăng mă brơi kơ ta. Samơ̆ ta ƀu hmâo pô krŏng ôh, hlơi či djru kơ ta. Hlơi či mă brơi kơ ta. Nao mục sư, mục sư ngă. Nao ană ƀôn sang, ƀôn sang ih huĭ. Nao pôl mă bruă, mă bruă ih. Blao. Tăp năng lĕ bruă anai thâo hmâo sĭt tơm dă ta kâo ngă anai kơ ƀu hmâo anai hlơi či wai lăng sang anŏ kâo. Thâo ñu hmâo sang anŏ. Yua hơget lĕ ñu ƀu pơdah ôh. Yua hơget ñu ƀu khĭn krŏng ôh. Arăng kiăng mă bruă brơi kơ ta lĕ. Yua ră anai ih ƀuh laih, tui kơ mơi dŏ čar tač rơngiao anai. Lu pơmă mơnuih. Wơ̆t čar Mi tơm sĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng anŭn mơdah ră. Dŏ pơ Mi anai ta lŏ ƀuh. Ƀiă mơnuih. Hăng kơpul đôč thâo mă bruă kơ ƀôn sang. Tui duah sem ană ƀôn sang. Tơm tơpul hiư̆m pă. Mŭt kơ prăk Yuan pih. Pơ Yuan, nao pơ Mi, ñu ƀơ̆ng prăk Mi, mă bruă Mi, ƀơ̆ng prăk Mi. Pơ Jrai ta nao pơ Mi mơ̆n. Ƀu ƀơ̆ng prăk Mi, ƀơ̆ng prăk Yuan. Ƀu mă bruă Mi, mă bruă Yuan mơ̆n. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Yua tơ anŭn yơh ñu pơtai hrơi yua anŭn ƀôn sang. Anŭn hơnai tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm djăp hơdră mơ̆ng rơnŭk hlâo dih ih ƀăm ñôl, laih dơ̆ng ơi Wia Mơthôm, laih dơ̆ng lu pul ơi ƀing mă tuôt. Ƀing anŭn dŏ djă akŏ kơnơ̆ng anŭn arăng ƀuh pih hơdră arăng thâo, ƀu djơ̆ ƀu thâo. Samơ̆ tơlơi thâo anŭn lĕ pih păng bruă arăng kơñăm kiăng ană ƀôn sang ta pô. Arăng ƀu khĭn pơgŏ kơ ta kơ ngă wĕ, kơ rŭng wĕ, kơ ôr mơ̆, arăng kiăng tơlơi pơhiăp ta đôč mơ̆n wa ră anai. Arăng yơh mă kiểm chứng tơlơi pơhiăp, arăng thâo laih lŏn ala ta abih kơ Yuan mă. Arăng thâo laih met wa, nong mon plơi pla ta, arăng tơ mă krư̆. Samơ̆ arăng kiăng pơkơjăp pơ kơ ta hiư̆m pă, rơngai kơ lŏn ala hiư̆m pă arăng kiăng. Ta kiăng tŭ hơdip hăng Yuan mơ̆ hă? Ƀôdah ta kiăng kĕ kual hơjăn. Ƀôdah kiăng kĕ kual hơjăn. Hơget ta kiăng hiư̆m ta kiăng ră anai. Hlơi khua ta. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi kông ngăn ta čơ ơ mơ̆. Arăng kiăng klah kơđi tam tŭ ñu ih, ih ơ mơ̆. Bia brơi kơ nua arăng, ƀôdah brơi kơ niam arăng, ngăn prăk arăng. Pơmôtô mơsĕ anŭn. Anŭn rơnŭk ta anai ih thâo laih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru ta đôč đač mơ̆n wa. Tơdah ƀu hmâo ta mơ̆ng ta. Ta nao sang arăng, rơnŭk ta anai. Prăk, ih sang ih anai. Ƀơ̆ng huă ih anai. Arăng anai djru pơ kơ ta, arăng anai pơhiăp pơ kơ ta hmâo pha rel mơ̆n. Pô ñu yap, tơkrăn Yuan yua luật sư, kơ Jrai lĕ kông lan. Arăng hmâo sel sel, luật sư thế giới anai lĕ arăng mă bruă hăng tơlơi keh kal, tơdah kah Việt Nam ñu yua tư pháp. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơdah hăng tơlơi mơthưr, mơđung kơ tơlơi phiăn, kơ abih bang, ayŏng adơi plơi pla ta. Ta kiăng dŏ hơdip hăng Yuan hơdôm rô pô kơ mơnuih. Pơ ta ƀu kiăng hơdip hăng Yuan hơdôm kơ mơnuih. Đa lĕ ơi mơi thâo đaŏ đôč mơi. Mơi thâo bruă lŏn čar, lŏn čar ai ñu wai ñu. Pô dih tŭ, pô dih tŭ. Mơi thâo tơlơi đaŏ đôč. Pơ tơdah thâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă tơlơi đaŏ ñu kiăng. Tơlơi đaŏ ñu kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang ta hă. Tơlơi đaŏ ta kiăng pơklaih ană ƀôn sang ta. Tơlơi đaŏ ta kiăng pơklaih ta pô. Anŭn brơi ta tui tơña. Ta pơmĭn, tơña kơ lĕ, abih bang hơdră, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mơ̆ng anai kơ tơlơi čun anŭn bơni abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang, rơkâo ih sem lăng, kơ tơlơi đaŏ tơlơi, bơni pơanăp tơ̆ng, anŭn thư, bơni ta ƀă lŏn la.